Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan sinku, versíkulo 21 te ku 33, parti 10. Tin asina tantu elemento di siña ku bo por saka for di e pida teksto aki ku ta importante pa nos sa di dje promé nos drenta den un relashon ku un persona. Muhénan tin nan ròl i nan responsabilidatnan. E asuntu di supmishon, pues someté na un otro, semper a krea hopi pregunta i situashonnan pasobra hopi biaha e muhé no ta someté na e hòmber. Den un video anterior m'a splika ku e hòmber i e muhé tur dos mester someté na otro, i dor ku e muhé den su naturalesa ke pa tur kos ta okey i ta sòru pa tur kos ta yega momento ku asta e ta tuma ròl over di e hòmber i pa evitá esaki Pablo ta siña hende pa someté na su kasá. Anto sea di bo kasá. Nos mester someté na promé lugá na Dios i despues nos ta someté nos mes na otro i ta di bo kasá. Ora un muhé someté na su kasá, esei ke men, unu, rekonosé ku tin un órden di outoridat den e tim. Dos, ku Dios ta na kabes di boso relashon i e hòmber ta na kabes di boso matrimonio i famia. P'esei muhénan mester lanta nan yu ku responsabilidat, siña e yu su ròl komo hòmber. Kiko pues ke men someté? Unu, Someté no ke men ta inferior òf bira kria di e hòmber. Dos, Someté no ke men tuma tur kos i sera boka. Someté ke men ta parti di e meta, e mishon pa obedesé Dios i kumpli ku loke Ami tin di hasi komo muhé den un hogar. Tres, Ora bo someté na bo kasá, bo ta selebr'é i bo ta honr'é. Hopi dushi ta ora un hòmber ta wòrdu selebrá i honrá. Pero tin un límite, paso Dios no ke niun hende tuma su lugá. Si un hende tuma Dios su lugá, e ta robes bezig. Pues, sa presis kiko Dios ke den un matrimonio, sa presis kiko bo ròl ta den un matrimonio, anto praktiká i biba bo ròl i bo tareanan ku bo tin ku hasi. Pero na promé lugá, someté na Dios. I despues, tur dos tin di someté nan mes na otro. Have fun with the journey!